Делахь оцу кепара мессенджер яра, иза, масалан, нехан гӀуллакхана ша аслангахьа, من الأشياء, шарӀангахьа, الأصل في الأشياء الإباحة олуша бакъо ю. Вай лелош долу хӀума ю, использовать еш йолу хӀумангахьа, цуьнан асл хӀун ю, в основе иза мегаш хилар ду. Иза и хьарам хиларна цхьа билгалдаьлла хӀума дацахь. ТӀаккха ша в основе иза мегаш хилча, ахь иза нехан хьашто хиларан кепара ахь йина-кх иза. Къаьстина, масалан, ахьа, хьуна цигахь цхьадолу бусулба динца долу хӀуманаш хьуна лардан лур далахь, тӀаккха вай къомах, масалан, волчо иза и создать йича, иза гуттар а дика ду-кх иза вайна. Я хьуна цигахь, масалан, и безопасность бохуш йолу хӀума эцу чохь болуш болчу нехан, церан, хӀо цунах конфиденциальность олу цунах, иза ларъялур йолуш, хьуна иза гуттар а дика разработать еш ялур ялахьа, иза гуттар а дика ду иза. Амма эцу чохь, масалан, ца мегачу агӀор и лелош берш, и къа царна хуьлуш ду, иза хьуна хуьлуш къа дац. ХӀунда аьлча ша в основе иза мегаш хӀума йолун дера. والله أعلم.